Pilih bangke 125th Amendment law, Article 280 lah sobat. Article 280 itu amendment aprang si langima amendment ap sisi langima. Amendment aprang lang lo ko de kicing si de number 1 the union pen state batung ini lah. Ada Finance Commission pen, Consolidated Fund of India pen, tangga kelong tu. Pasti lah so tangga kecil ke central government dun 70%, 30% apa je, like state dun an long tu. Like adu tangga di Panglung Consolidated Fund of India tu, state dun dah tidur lo itu nanti dia taxan nak tambah. Lalu, lasi aku hi amendment dulu 73rd and 74th amendment dulu lah bangke panchayat pen municipality dun an lu poncol. Mau nak question bangke. Karbiang lo masa autonomous council dalam article 280 pen persen dalam der pancat ciplang der boba. Perlu der pancat dudung dia ku hala union government dan state government dunia kupilo dalam pancat lo mante. Amendment kiwan bangke hala government do mangke no nama 275 penge cidor dulu lah bangke grand indicate corpot cidor dulu. Setelah 275 orang itu pus gram ko tuhan pulo di dore kalau itu ke nang tu na pidun ke dolo ham lak em pidun lo setelah pinir botol kain lo lak pinir pen lah hai pen ceramicis do pen time ating pen patang ni lo posil lak ke re-estimate nang claim pitunang lang kosol supplementary ko tuhan du bola ake hala materials rate escalation da doko ko itu la sore pe ne ke chilu chok ko alam ho la sila 275 pen ke itu ne don e la ke ha bang non itu finance commission of state government to represent dun joji hada ke state government adu dun po dun no be SCC adin hot la so state finance commission of dun no be ninge dulu nang tung ke terms of reference kali nang tung ke ni tung ke dengge. So we listen to only state government and union government. Amasi lagi dunak lo. Apa sih kedatangan yang ke state government mesti represent government. Langsung jadi sih ngitung dah state government nang hak cong tangkap ini ngitung makai ke cirai ini lo, pecingkur ini lo. Aningkan dupik lo, population dah ompit lo. Lasi ngitung hang ke council akan direct funding nang pinanji, direct funding nang pinang de konape no bewan. Lasi laso direct funding and nele ni hala mali ni had si fast conference on 6 schedule so make frame of yes hada hola tunje claim sera ko la article 280 implement sera na 125 amendment claim sera na ko sera tengah ni kipu hada tunje itu nama nang tu ara fan jauh nang tu dorma ciklu yon na miss mipi me ko so article 280 ben tarka ke hanang lang tibusi khasi tu ma ena putu Jangkia bunda na putu, garu hil sunda hala, produk deformat na putu. Dan tu kalau ada 60 tu na bistak dulu, 240 cepalong serana ko, mesti na putu. Lasi 280 pengke itu mapan, hala amendment ote council lalu ducok ko. Angke itu review kan cekori ko si hala dapat nang supplement ko. Angke angsusi itu mana bonus lo ke. Apa sih lagi 60 aron kopini financial group dilute dari pola mali expert itu ini kaya nggak sih nang poni nanti. Oke. Struggle pido IPDS tunda kapre struggle. Kalau struggle ke garbian hai kan cipe luci tu bagai orang mau kata beda mat hari. Jauh sah. 6 million organization muntalo. Nanti question mangke je 120 amendment ale 280 dengdul sita 60 no. Nothing. Lagi kapre abnormal dore ma penalist mana. Tan itu top dum. Netu mo pa amendment hala 280 clause 3 sub clause A along union and state government represent gitu ke. Lasi union, state and autonomous council kali ke autonomous state ko ada laptop dulu kusin tu. Angge lagi itu nompo la pe itu ma status tak human po ala state atumpen la punya la so fansi mi tu pun la bangke la ini tu ma pran non kam lagi ha
Resolution dulu long, 2020 เป็นที่พูดdulu lah. Kali non kage panjat pensi cehuman dia kursi Kalang lo, lagi cok sih mati. kali lagi. Hala nang CA wan lo teh di, hala CA alam ke ponjat puji doge. CA lo teh ilitum la room lo ke doku. La so Bagi itu tidur kan lo lagi lah pusi baik mati ho. Saya bertiga lagi pusi baik mati. Arum bola mati lagi. Kali amendment प्रधान दे के लगे थाप दुम थप जो ने कहा था से Terms of reference ke everyone is equal. दे हो amendment प्रधान दे के है दी थाप दुम थप Finance Commission or fundamental. ला puan jendan accountability jendan puan ke je song account dah lo ni tu ni ningye tak hen no kali lo ti state hala level je human po sia long ke ponjat pusi gitu ke CA politen dia ham municipality long si wang jui lo la sini tu ni pudu acha la lo de la pen ke hala ponjat ke ni tu ma methana ponjat si nangji puta anon sarma ke deng lu ti hala ta parliament tebulang long si dulu aman non la amendment long si non latest amendment long si la bang remove dia yo hala tu de kroi di kroi lu Lah tu nge by any name mesti kipu ke. By any name. by any name pula te la ke by any name ne itu ma jakas pendi itu mencing ki hudi kanozia itu mana puke yes by whatever name called wala soda itu mana puke la si whatever name called pula tu nge serwan ke pula itu pudu Servan ke pi applicable kali. West Karbi Anglong Pinpu Habi tu Arhot ke. Gopli parai ke apu ke applicable kali. So labang mata ne. Ini sana port Karbi society long beda din lagi. Lagi. ne tu na la re chu lo ma to ko mati Nami tu nge tolo nil gawe mati. Gopli puparayan gawe mati, including Hawaii Pur, Hirodi puparayan gawe, Dikleman gawe. an ke di la karbia tu Pinpu Habi doesn't govern us. Labang ke. Carbiatum administration uniform nanggi pura itu makar direcho ili tu CM andonan toklo CM ta approve dia Itu ricu kali ke? Itu ricu kali ke? Itu ke tak ya? Carbiatum recho abe polo de Itu bine is hakya ta Itu ke puar ricu itu ke Himasar, Waisong di pegang loh. Waisong saya romthong loh itu ke. wa isong ke bang ha ki ko Morigao si pu besi ke dole Kalau tak itu aku depan anak kalian isi ke. kalau ta henone lo ti chok lo seta recho vet wache pu bang chok o edet pola ni tu bes asar ma Itu ricu. ka muni da khe pi bole te recho ke doe lo Alah so ricu anak ke bang kasi tu peg lo ricu cot mati. And Waisong protested. Politics boleh pola bang ni ninjeng tum ke lo Waisong protested kasi gaya domination. anon sorma ta bang deng er lo lan alama ni bang tu bang deng er lo non pa bede la pen ke hala amendment alama itu amendment ri boleh buat hala 3 clause 3 A along si B do ne sibu Thank you sir, dapat clap support. Non Abdul Silade question. Alam itu kalau PGR alam sinom ta PGR alam ni. Cek pe po. PGR kalau itu kalau Dixon dia pan mangi nom ke High Court order dum selam tu puno. Deh. Lalu High Court order ko Supreme Court mangi Dixon नहीं होगा order दिया ले. ते non ना के PGR kan kalilan कर दिया लोग. Dikhu railway lane लोग गला. Karbiang long autonomous council of Pinian in election se dete. Isu lo hai. PGR lo. Election plan. Plan pole depend pole. Langsung akan si PGR ke halau itu. Kali confirmation ada ni. Heglong lo. Masalah makan. Railway tu cewek som deh. Railway pola boleh non kami PGR lo. Alam tu pola election. Alam court high court order bakok lo gede. And halam bakso high court order ipi halam so istilah order cuma nanti pola council tu ipiar nanti ada labaran tham. Ada kelangkah. Analyst berapa ini? Deh, lagi lo kilosi bagi aku itu makinan.
Autonomous state siang tindak dak itu anda autonomous state artikel 2 pawai cunai ko senun tindak emang de posisi nonata labangso 125 amendment lo 1969 si artikel 2 pawai ta so amendment dulu kini step pinian yanta council kachari atau pinyata implement di pananta body lah nomor isu nomor 6 itu lah pasti tang ente Kuala Mita artikel 20 pan lok elang kali kesong de artikel 20 lagi kesong ente Sorry, dah. BJP itu yang representatif. Nanti kan gitu. Kalau latih mau dekat dua lama dia council satu tidak gula banyak kali itu. Kalau nak pakai contoh setia satu segitu. Sita ada tahu kali aduh tinggi tanah lo balik tapi ada kata macam dia kompeti teknik sampai strategi ada apa ke ini tuh render dia kok kita kasih pahit ya pada teknik strategi ke enabang है labang ini tuh bangga rutin lo pada mati detail saya kasih momen clear ya bang tanda lo mati itu mana siang salah kodon jaga Telan, baik. Or ini te loyal claim bom lo pot. Standing council, standing. No, I'm supporting him. Standing council. That doesn't work. He will speak on behalf of you. Contoh saja Durbogo lah pernah kado siap strategic untuk Selangor. Laso potensi labang ke, nalar jom dunde, pada nalar jom dunde der kafiri lagali. Tangho Pubang kali der naik kita mau mengar. order untuk Order ini, lalu dunde kita kopi nanti buat belum mati. Siap teknik strategi, ada Selam dalam dua parti tenda. Nanti kamu tahu boleh kita dah ini nak cuba itu Cina. Jadi pakai pipi. Jom deh. Standing council represent membom lo. Standing council represent Cita Apa dulu nanti ke? Apa dulu pasti. Question isian sini lebih cepat. Isian deh. Ning orang nak dulu tak apa dulu kata. Ambil kalau pe sa apa ni question kali sini kan apa nam dulu pasti important no Elvin Town sa kini alam sini kami pangkat di sini kalau alam ini mana macam no Assam State Election Commission apa Karbiang Long made KFC election kapido apa tahun committee election kapido acha mau kamu Assam State Election Commission kan coba aja no Akhirnya orang itu loh, dah CM aning hang lingsi, mulit invite po, alang lisi, tinggal election panggil kondaki pan, alang li ning hang ting klempo. Lalu pasti langsung ke, pakai mau ngedengar pansi, Assam State Election Commission apa, labang so, kalau lo termas council election kapido, lapin ke town committee election kapido panggil, alang pan kondaki ni, pusi alang ini jelas. Tante CM pun lagi itu karbiang lo along isi kita itu angkoi lo apa lagi itu otonomi lo itu otonomi itu macam kok Assam State Election Commission bang coba dajat kan itu bang kopi alih lo kalau bang so bisa masih di kajong tu jongsi KSC jongsi dah Assam State Election Commission bang jakong pidat lo puluh nanti election kapido lo pengke municipal election kapido lo pengke Assam election kapido anta Istilah pasti tidak lo belum itu motor ini pulang mah. Halo bang, salam sini ya, alay pakai ini. Oke, jauh tadi. Analisa kita ayo. Putra. Besango. Nanti pansi putra atau isu nama lo. Milik ini kan pertanyaan dari pansi nomor. Ini namanya 1 minit Oh, ini di sini. Mereka ada yang tahun ke mina ke kom kado ko kapti mo main na mo nilo alami thangam ad do mo normal ke CM phane power lo ako la CMC ko mat phansi ke ne balam city dairo ko tim en ma Non bagi non council bagi cakap apa betul non ni. CM angin handling appoint by no election and conduct non. Non dia Assam State Election Commission में सिना conduct. Lasi CM otonomi bagi non bagi ada kau bagi Assam State Election Commission chodai dan. Lasi dalam solam. Kalau lagi Elvin terus lagi hai yang jalan lagi. Lasi CM han ke lang dia joining.
siang ang buhay pagkalang ni Johnny siya Assam State Election Commission pan narang suka siya mo termas pagkalang cakap cuma dajan mah. So kali lagi Elvin Tong step nang nilai cakap menjur. Malah on record video tu pasal lain panas. Tu entrance ko lagi siam entrance sih. Kung saan bang hampi dia council Kali lagi Kawai kali lagi total lagi. Elvin sa kanya lam lagi on record tu. Kali lah pun dia ben sar do hasil dia naik bola Kali na. dam bilang kan. Coba deh. Mas bodi lo. Kita awal bukan ke council si cewan ko hala tuhan election apa kondako. Non kedamkan election ko hoga entrance mati. Kali. No. They were entrusted to conduct election. They did not come inside. Governor si entrust, power entrust. Governor to certain power, election commission nanti election and conduct kita usika entrust. So the same thing applies. Oh itu belum ciwande lo itu udah job an entrust dulu. Why? Council itu conduct kita ini hango. Election branch. Yes, there is a nodal agency to conduct all election. There is a nodal agency to conduct all election. Isian lang mas Samson. The last. Samson isikan isi. Lagi warna po. Deh, 40 second. Chúng sẽ ini tuh direct, chúng sẽ direct finance, chúng sẽ direct finance ulang deh, council tuh harus biaya account tunai. Amendment dulu deh ya terduga di ko. Amendment awi deh gue sikit Asal masuk puluh lah usi, nang sanji, nang sok kisi aku damal di tujuh kusi, ini dekat sini. Nah si jom sih ini tuh pak, RBI lo jom sih, account tuh lagi longko. Tetapi RBI lo anti ada account ini sudah lagi. Primitive form. This is very primitive. RBI lo account ini lalu siapa? Mana clarification pilot? Crowd ini session orang yang misalnya non session tu bagai asal dapat tidak ni lo non something bila tu macam ni siapa sih? How can you expect something? Curolo, ini jurnalis kan tu, sampai kan kita tahu, BJP kan kita tahu.